Hai ripengrang, ia video-na na·simangko rimchaksoa. Ia video-ba an·ching mingsani gimin golpo oe roatnamo. Aro da·alni golpoanide ian ong·gen Ka·sagipa Ripeng Jisu ua gitni ong·bani gimin. What a Friend We Have in Jesus nimna English-o an·ching niken. Demna A·chikni Ring·ani git number 88-oba na·simang uko niken. Ia git namen mingsinga aro a·gilsakni dingtang dingtang biaprango ia gitko a·gilsak gimikko on·na gita ring·enga. Da·o ia gitko ring·engon namen an·ching gisiko salanikoba man·a. Aro Isolni patiani ia gitni through dongchongmota nimna an·ching nikna gita man·gen. Da·o ia agani sawa ua gitko compose ka·aha aro badioni ong·bahaba uko gimikan ma·sina siken anga chanchia. Indakenbani an·ching kan·dike niatna. Ia gitkora bang·arangan American hymn ong·na nanga nemna chanchichipgiparang dongana. Aro ua chanchichipaniara dake ong·ana. Jen somoio Americani dal·gipa skioprakgipa evangelist Dwight L. Moody inenbani bimingko minga. Ua ia gitko America-oni skioprakmiting somoirango ring·rongahana. Aro uni ring·anichi bang·ani ka·tongrang su·dikaniko man·aha ine agana. Da·ode indakenbani ia gitara America-oni ong·bana nanga nimna bang·arangan chanchichipa inenbani aganani gnang. Indiba ia gitara America-oni ong·ja, American hymn ong·ja. Indiba ua gite saksa Ireland-oni mande jean Canada-o dongengachim, songdongachim, ua mandeni janggi tangaonisa ua gitara ong·baa inenbani aganani gnang. Indakenbani bilsi 150-rang re·angaha inenbani agana. Bilsi 150-rang re·angaha. Saksa man·e cha·begipa businessman salsao ua Port Hope, Ontario ingipini sorokko re·angengachimna. Uno mitingo bia tik-tak gisik tangon dake aganengachim inenbani agana. Anga saksa mande jean janggi tanganio tom·tome janggi tanggipako nikaha inenbani bia uni gisiko aganengachimna. Aro uni maibandike gisiko tom·tome janggi tangna man·ani a·selara maia uko ua ma·sina sikachim inenbani uni gisiko aganengachim inenbani agana. Da·ode ua mandeara jeni gimin bia aganengachim, ua mandeara tangka paisa donggijagipasa aro kangalrangna dake salantin indin kamko ka·e on·gipa mandesachimna. Uni gimin ua man·e cha·gipa businessman-ara gisik tangon dake chanchiengachimna. Anga ia changde angni sin·karini wal·timna anga biko am·bol sopatgen. Aro am·bol den·atemina anga bina tangkako on·gen nimna. Indiba bia bini gisiko dake chanchiemiting somoi tik minggipin dake chanchiani nabaha inenbani agana. Uade tangka grinasa kam ka·gipa, haida angni tangka on·akode bide ra·jawakon nimna. Angni tangka on·akode ra·jawakon nimna. Maina uara kangalrangna jean tangka donggijagipa manderangnasa indin kamko ka·e on·gipa ong·achim inenbani aganani gnang. Da·ode ua man·e cha·gipa je mandeni gimin aganengachim, ua mandeni bimingara Joseph Scriven minggipa ong·achimna. Joseph Scriven. Joseph Scriven uan saksa British Royal-ni depante ong·ana. Indakenbani ua 1819 bilsio ua Ireland-o atchiaha inenbani aganani gnang. Indake uni jean somoi ua degree-ko matchotaha Trinity College London-o, ua skigipani kamko ka·aha inenbani agana. Aro uni skigipani kamko ka·mitingo ua saksa me·trana ua ka·sanapeemina uko bia ka·na aro bia ka·e ua songtang a·songtang Ireland-on songdongna inenbani bino chanchiani dongachimna. Da·o indakmiting tik-tako bini dake chanchie miksongani dongmitingo mai ong·ahana, rang·gitik una gisiko aiao·inmangipa neng·nikani nabaaha. Aro dukni nabaaha. Ua dukniara indake ong·achim. Uni jean ua me·trako bia ka·na miksongengachim, ua rang·gitik a·gilsakko wate re·angaha. Indake Joseph Scriven-ni janggi tanganio gisiko duk Scriven an·tangni duk mikchirangko namatna aro gisiko ka·dimeaniko ra·bana ua Ireland-oni re·ange Canada-o songdongeaha. Indake Canada-o songdongmiting somoio ua saksa me·trako grongaha. Ua uni bimingara Eliza Rice ong·achim. Indake ua una ka·sanapeaha aro ka·sanape uko an·tangni jikgipa ong·na gita ua bia ka·aha. Andake uamangni bia ka·e bang·gija sal somai dongan ja·mano Elijah Rice be·enni an·senggijaniko man·e ua a·gilsakko wate re·angaha. Andake uni jikgipan siani ja·mano Joseph Scrivenni janggi tanganina gisiko duk nirang batroroaha. Aro naken ua salantianna gita uni gisiko duk nirang dongachim. Indioba uni janggi tanganio duk nirangni somoio kal·dimeataniko ra·bagipara uni bebe ra·ani ong·achim. Uni Isolo bebe ra·ani ong·achim inenba agana. Andake ua uni duk mikchian gape janggi tangani sal somai bilsi 25-an ja·mano ua an·tangni janggi tanganiko chu·gimik cholgrirangna, kangalrangna on·kangna aro janggi tanganio indake cholgri manderangna dangrike on·na ua miksongaha. Indake ua an·tangni pilak gamrangko pale uani tangkarangko ua cholgrigipa kangalrangna on·aha. Aro indake ua cholgrigipa kangalrangna on·e an·tangni indake janggi tanganio dangrike on·miting somai chajao bilsi 10-rang re·angan ja·mano ua an·tangni ma·gipa saa bilongenga inenbani koborko man·soaha. Da·o ua koborko man·soengon ua an·tangni ma·gipani saaniko re·ange grongna uni rama korosrangko gamna gita ua uno tangka paisarang dongjani bidingo ua uni ma·gipako re·ange grongina man·jaha. Uni ka·satang siaha, uni jikgipa siaha, aro indake da·o uni ma·gipaba siaha. Indake uni indake chanchisokgijagipa sal somairango dongmiting somoio ua mingsa kattako seaha. Ua kattara uan ong·achim, "What a friend we have in Jesus." Ka·sagipa ripeng Jisu, uako seaha. Aro ua indake agankuaha, "The Lord and I together wrote the song," inenba. Gitel aro anga sakgni apsan ua gitko seaha, inenba. Indake ua gitara bang·a manderangni jakona sokangaha, uni ripengrangonaba sokangaha. Indake salsao saksa Americani Charles Converse minggipani jakona ua sokangaha aro ua ia gitko publish ka·aha inenba agana. Ua gitko publish ka·aha. Aro indake bilsi 20-rangni ja·mano saksa Americani dal·gipa skiparakgipa Dwight L. Moody uni jakona ua git sokangaha. Aro ua gitko man·soe ua ring·e nion a·gilsakba changsaba uni ring·kugijagipa gitko ua man·aha gita chacha Dwight L. Moody chanchiaha. Aro indake ua an·tangni skiparakanio bang·a biaprangon, a·gilsakni dingtang dingtang biaprangon ua gitko ring·aha aro git mingsingna a·bachengbaha. Indake da·alo a·gilsak gimiko ua gitko bang·a jatrang, bang·a ku·sikrango ring·enga. Beben ua git a·gilsak gimiko ring·aniko Joseph Scriven nikangna gita man·jaha inenba aganani gnang. Maina ua 1886 bilsion Canadani chichang ge·sao ua sripe siaha. Beben ua ia gitni a·gilsak gimiko gipaniko nikangna man·jagenchim ong·oba, uni a·gilsakna donanggimin ia git aro bebe ra·ani aro janggi tangani example ua da·alona ong·ba an·ching baksa dongengkua. Aro gitko jen somoi an·ching ring·gen, unon an·ching Isolni su·dikaniko ia gitni through man·ronga. Giljarangoba ong·bo, saksanrangba ong·bo ia gitko ring·genchim ong·ode, bilongen ka·sroka aro ka·srokasan ong·ja, Isolni gisikni dilaniko bi·a gnang ring·genchim ong·ode man·a. Unigimin anga dake aganatna gita ska. An·chingni janggi tanganio basakoba neng·nikanirang, sinjetanirang sokbaa. Neng·nikani sinjetani sokbaengon basakoba an·ching chanchisokja aro ka·a bi·a. Indioba an·ching Isolchiko nigenchim ong·ode aro ua Joseph Scrivenni janggi tanganichiko nigenchim ong·ode an·ching ka·dimeataniko man·na gita amgen. Unigimin an·chingni janggi tangao basakoba ka·donga gri ong·miting somoio, pangchaka gri ong·miting somoio, an·chingni pangchakgipara Kristo ong·a. Unigimin Kristoo an·ching pangnan pangchakna, Isol an·chingko dilgenchim ong·ode an·chingni janggi tanganio su·gipa janggi tanganiko ong·atna gita am·gen. sakantikon mitela, Isol sakantinan pattichina.